We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. Tini jung dot block claimani karon hingangke mia okhligo je shukurbar lipstick bazaro je ongmani gothana o gothana wo jung burirok busuk dara tui jung satok pitok ungsinai na rap khlaijak nai tini kono justice maiya plus Sukun das din Sama Shukla das no bono chung Farsi nayo tai plus chung bono nai di Farsi ria hingkang kai tai kumun borok botaisa surung nai chung burirok asuklai chung tonggalakha chung burirok sab somoi no chung satok pitok khlai Tiprasa rok mai klai chung ongjakha chung bongno sasti jemnebo bono Farsi chung nayo tai miawo chung nai di chini halhali bazaro chini Tiprasa rok joto khotso khlainan thango tai ব্যবসা rok tongo borong no satok pitok khlaioi bongni yak baksa tamjakha baksa Rompherejakma tuima kota kota rok ma basulaikha jan pran riwoi borong no jara je khoti thangnai rongni puran khlainari na ongthong tai bongno grepta rong romnang thong tai chini Tiprasa busuk jara tui chung satok pitok ongsinai je kono gothana khlai khangkai no chini Tiprasa rong no lama ongthong je kono jaga kasuoi chung no bu togo age woje chini bisujit no pun tok hai khlai buoi chung justice maiya Tiprasa rok chung sab chamoi no chung satok pitok khlai tongmani chung tai dojorom maiya chung bongno tini je Sukun das hinmani no bono Farsi chung nayo justice nayo chung burini chung sab chamoi judi no bono judi Farsi ria hingkang kai chung road tini simia sab chamoi chung block khlainai chung bongno phiogya je kono party ongthong chung a party baiya borong miawa chini onekta birotto borong khoti khlaika chini Tiprasa rong no butok satok khaimani no borong o jara je bunai rong no borong no sastiri na ongthong phuji rong no bo angkoyo bongno jesai khlaioi borong no jemne bo satok pitok khlaioi bongno jelo rina romna ongthong hayaka chung road block khulogya plus chung Tiprasa rok halhali bazar chung tai thangya chini Tiprasa bo chini bazar tongo chung bongno bo chung soraya judi no borong jaiti pothe borong thangkhang gangkai chung bo abono chung action khlainai main karon gangkai thangnai Shukrbar 26 tarik chini Tiprajwk khoroksa Srirampur iba chung lipstick bazar hinai sini jak tongo manik bandar route to khwai thangmani lama o jaga o je hordi boro chini borok no rapping khlaimani abono ruk sawoi je gotna aboni yagulo borok je BJP Asrito Gunda Bahini BMS bongni সংগঠননি বিসিংতি অবহাই যে মিয়া হালহালি বাজারত চিনি বরক নগ্ন নিরহ বরক রগ্ন যে বুটক খাইকা তানখা বুখা যে বাজার ফালনাই রগ্ন চিনি বরক রগ্ন রুফ্রিয়ই রহর বাইখা আবনি রুকসাওই চুং তিনি বিক্ষোভ প্রতিবাদ খালাইই চুং অর কোনো পার্টি দল হিয়াওই চুং আবনি বিচার সানই চুং তিনি Tiprasa ngoi chung chini subichar sanoi chung tini root block khlai oro rugoino chung sanamo chungo chung bar bar abhai mang khlaijak tongo
aboni bagai chung bo tai naisigai tonglak asugui tonglak chung Tiprasa ngui tongnai rok tani bagai chung buini dofa bai abo hai satok pitok khlaijak abono chung protest khlaina bagai no tini chung aboni bagai chung ready ngui chung tini ro Jamthum bazaro chung tini route blockage khlai tongo ba khlaijak tabuk ingkai abono chung je chini demand tongo o demand no chini buskango phai SDM level বা DM level phai chuno kono kaisa sunidisto বিচারনি suroharia hangkai chung tini lama no khulugoi rijaglak chini আন্দোলন জারি no tongnai tini ya khana phano thangnai chini abahai ingo tongo plan tongo chung khlainan bagai ready tan bagai hingkai chini je asu khoi khotik mani aboni puron ma khlainai hayang kangkai chung tebo kotor joba khlainai tai je abahai hamlakari rongno romoi jelo dawoi bongni je upojukto shasti phasi tai nangmani boni juda juda dara thepawoi borokno romoi phasi ni bagai borokno abahai ngo marinai saja marinai hayakai chung o road block no chung tini khulugya bai Srirampur ni je gotona tiye chung tini road block khaigaro Jamthum bazar Morasratu ambasarudo engkai chung Srirampur ni je gotona khanamani chini khaijang mani aboni protest tiye chung Tiprasa rok mia Halhali bazaro je Bujakha tokjakha je satok pitok khaijakha kubuni bosongni borokbai kono bujangman tokjaman chung protest khaioi abono chung naslewoi tini chung road block khaika bukhogni je rape khaijangmani je rapist bo justice mana nangnai je rape khaijangnai bo justice mana nangnai haise hingkai abo nayo chung angkai tai je rape khainai abono chung phasi nayo asungno chini sanmung ba naimung